Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac ban lat kɛ kɛn ci tuɔk rɛy wec kä Sudan, cikɛ bok mɛn rɛy nhiali, ce̱tkɛ mɛn ɛn rɛy nhiali bok kä riŋ na, riŋ decni, go̱r kɛ, go̱r decni rɔ̱diɛn kam ni kɛn kä rɔ̱diɛn, kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn näk. Ɛn ɛmɛ riŋ mi di̱i̱t mi ci tuɔk rɛy wec kä Khartoum. Diɛn ɛn ɛn ca wec ca jɛ yar, ca kɛ yar bä mɛn airport, diɛn ɛn ɛn ca duel ca kɛ bok, kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ nɛy kɔn ti la decni kua̱ri. Diɛn ɛn ɛn ca rɛy nhiali ti ŋuan kɛn kɛ airport ca kɛ bok, kiɛ ca kɛ näk, guic ɛ jɛ tuɔlkiɛn tɔn cikɛ wä nök rɛy wec kä Sudan kä Khartoum. Naath tin tekɛ airport bä tekɛ rɛy tɔ̱ɔ̱ckä kɛ ɣöö nɛy diaal diɛɛr kɛn kɛ tëkdiɛn. Kä Sudan Television in di̱i̱t bä ca jɛ cu ŋuk bä ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r in da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ci ram in da̱a̱n cɔal i̱ John Godfrey mi la kuäär US ambassador rɛy wec kä Sudan cɛ wen ëë ca nɛy bok kɔnɛ ki embassy ɛn tämɛ nɛmɛ jɛn in go̱r kɛ bia liŋ.